Bisi kolok romwi tini birman bai kupulung wnglaijak amchaini lukurok ADC ni kwtal haphangni phasing borokni jwngjal supungnani sanmung narwklaijak. Choliram RD block ni bisingo khopjak Rampot Para amchaini lukurok bisi kolok romwi twini birmano kwlailaijak. Thangnai CPM ni jorao twini jwngjalno supungnani bagwi sanmung narwgwibo jwngjal supungjakliya. Tabukni BJP IPFT kwthajak haphangni phasingbo borokni sanmung narwgwi sanmung supungjakya, kuarni twi nwngwi ma tonglaio hwnwi sakha amchaini lukurok. Tabuk ADC ni kwtal haphang Tipra Mothani phasingbo borokni bisi kolokni jwngjalno supungnani sanmung narwgwi kha logwi nasinglaijak. Chini kami mung khe Rampot Para, ADC ra. ADC kwlai na? Hwnkhe nang oro tamo somosya twini bagwi? Chini oro twini bagwi somosya wngo, makha kosto wngo, sal bai hor bai twi maya. Twi maya, kuani khogwi nwnglai tongo? Kuani khogwi nwnglai tongo chwng khe. Omo hai bwswk bosorni? O 6-7 bosor no, 10 bosor kakhana, ma khe somosya khe twi nwnglaimani. Kosto horogo nwnglaio. Sorkar rok kuno chubachu rok? Biko rwphaiya bwle. Chini aro rwphaiya. Nang ro supply rok koto tong? Sino supply rok kwrwi. Supply kwrwi. Supply rok kwrwi. Ayang rok tongo, sino rok khe supply rok kwrwi. Hwnkhe norok mo hai khe mang kuani? Ma hai khe mang kosto khe twi ma nwngo, hapha bo thang maya, bachai manya, somosya twi rokni bagwi. Buile kol rok kaina bai hwnkhe ang le kwrwi bai kol bo kaina maya, bwswk somosya. Kosto khe twi nwng ma tongo. Nong elka borok biyong ma hai khe twi nwnglai ma tongo. Buini khe supply rok mano, sino rok khe 500 giro maya ta. Sini ponchayat hwnkhe ko Rampot Para ADC.